Tere! Noh, niuke pisike normaalne tiks meil siin. Soliidne tiks. Soliidne tiks on Marekuga. Selveri parkla. Selveri parkla tiks, jah. Näed siin kahur niimoodi. Noh, sa ei saa ju. Et niuksed autot siin. Hõbe nool ja kuldne kahur. Jah, see on hõbe nool. Oh, kui enna. Ljubuites, kakoi mašena. Oh. Nah. Uff. Niuke. Tüps on natuke vaikselt. Aga siis on siin mingi hõbe nool, ja. Oi. Oh, ljubuites, ribiata. Ja, kui ilus, jah. Siin niuke. Mis siin veel sul huvitavalt on? Midagi ei ole, tühi on, jah. Jah. Aga asjad tulevad. Oh, salon kak. Aromaat. Mercedes-Benz aromaat. Arroche aromaat. Ja väga keit tre raadio mängib, nagu Riholgi. No, ennem oli ju see, mis ta oli see. Ja. Räägime asjast. Ja. Ekret kuulame. Ikka. Vahest. Vot nii. Rahvas siin sõelub. Niuke. Ja siis näe, seal üks kahtane rekka seisab. Kellegi meileri käruga. Väga kõige koledam rekka siis või? On ju Renault. Vot. Riho näitab ka, kuidas käib siis. Niimoodi. Ja siis, no ma saan veel siit niimoodi, näe, apteek on ka olemas. Niimoodi käib. Vot. Nii. Aga siis, noh, me tiksume nüüd edasi ja ma ei tea, vaatame, mis saab siis. Ai. Mingi sitt on juba peal. Näe siin ka. Ja siin. Mingi tilk. Puu. Mingi. Mingi. Ja. Puu tolm. Ja. Aga vot seda siin, no. Lõpetame, et siis veld peab olema selline miinimum. Võtta. AMG. AMG. Ja AMG. Mul ei ole midagi vas. Šakalaad. Šakalaad, jah. Šakalaad, marmelaad, šerbet. Šefir. Oh, tee siis must. Vot nii, jah. No ütleme ka, et nibin nabin, no. No, jah, nibin nabin. Et päris mersu tasemet välja ei... Aga no, vaata, see käib ka niimoodi luksuslikult, majesteetlikult niimoodi. Aeglaselt, niimoodi laisalt. Ja muidugi tre raadio. Vot nii, aga tavai.